pangchenglo. KKCA Inglongkiri havar amei along. Dak itum kurusar lo dep atumsi arjom ardipo, porom puthi dokave ta, dak kosonsi itum mathalo, KKCA pen bang ahavar ahin ta, lason kurusar hem atum itum kimponpo. Lasi itum along meiphu ta dolo, pudun kongsi nang dolo, bhim nang pachenglo, kadokave itum cherap chitu, itum kadokave havar pen ning sibet dosi, KKCA kapangtang ponji aphan, non iphrang ansose itum Arnam aseme, itum Horbong ala Arnam pujir pen alang kedun tang, Arnam aseme itum kedeng tang atum anke iklaivet pensi pachingthur ponpo, majok alam ta arjuje, athema pirthe adang along nim le keprek ate aning angkin ta kepreklo, apotsi itum abangke methang aning pasi methang aning keprek thek nangpo, ning kachinghon abang thek nangpo. Lasi pini pen abangke itum pirthe adang along Karbi aning asap kong kirik kesang nangji aphan Arnam amen itum pini kuru ahemtun kikim nangji taram ponpet ona. Hem hem Arnam. Hem hem Arnam. Oi puthei. Oi puthei. Oi pithei. Oi pithei. Oi sumthei. Oi sumthei. Oi soithei. Oi soithei. Oi menthei. Oi menthei.